2022-2023-oqıw jılı tamamlanıp, mektep oqıwshıları jazǵı dem alısqa shıqtı. Jas áwladtıń jazǵı dem alısın mazmunlı ótkeriwin támiyinlew maqsetinde orınlarda balalar dem alıw hám sawallandırıw orayları óz jumısın basladı. Mine, usı dem alıw hám sawallandırıw oraylarında balalardıń qáwipsizligi, olar ushın jaratılǵan sharayatlar Qaraqalpaqstan Respublikası Ishki isler ministriniń jámiyetlik qáwipsizlik xızmeti boyınsha bas inspektorı Jurabek Avazov basshılıǵındaǵı isshi topar tárepinen úyrenildi. Dáslep Moynaq rayonındaǵı Aq keme balalar dem alıw hám sawallandırıw orayınıń búgingi kúnde alıp barıp atırǵan jumısları, tiykarınan oray neshe balaǵa mólsherlengenligi hám házirgi waqıtta dem alıp atırǵan balalar sanı, sonday-aq, qorǵawǵa ishki isler organları xızmetkerleri hám jámiyetshilik wákilleri qamtıp alınǵanlıǵı úyrenildi. Bunnan soń isshi topar óz jumısın Qońırat rayonında jaylasqan Jayxun balalar dem alıw hám sawallandırıw orayında dawam etti. Bul jerde de balalardıń qáwipsizligi, yaǵnıy orayǵa biytanıs, gúman tuwdırıwshı shaxslar hám avtotransport quralların kirgizbew boyınsha kórilgen ilajlar, sonday-aq, órt qáwipsizligi qaǵıydaları, medicina xızmetkerleri hám dáriler menen tolıq támiyinleniwi sıyaqlı jolǵa qoyılǵan jumısları úyrenildi. Isshi topar aǵzaları Taqıyatas rayonındaǵı Aydın jol balalar dem alıw hám sawallandırıw orayında da boldı. Oraydıń búgingi kúnde jolǵa qoyılǵan jumısları isshi topar aǵzaları tárepinen úyreniler eken, tiykarǵı itibar azıq-awqat ónimleriniń sapası hám qabıllawǵa jaramlı ekenligi, Mámleketlik sanitariya-epidemiologiya qadaǵalaw orayı xızmetkerleri tárepinen tekserilgenligi, oray átirapında spirtli ishimlikler menen sawda islew waqıtsha jergilikli hákimler menen kelisilgen halda toqtatılǵanlıǵına, sonday-aq, oray xızmetkerleri arasında órt hám jol háreketi qáwipsizligin támiyinlew baǵdarında túsinik jumısları ótkerilgenligine qaratıldı. Náwbettegi úyreniw jumısları Nókis qalasındaǵı Turan balalar dem alıw orayında alıp barıldı. Bul jerdegi jataq jaylar hám asxanalardıń ahwalı, talapqa juwap beriwi, qattı hám jumsaq mebeller menen támiyinlengenligi, sanitariya-gigiena normalarına juwap beriwi, azıq-awqat, miywe-palız, máyek hám sút ónimleriniń támiynatı hám olardı saqlaw qaǵıydaları, támiyinlengen ónimlerdiń real jaǵdayǵa say keliwi, ruwxıy-aǵartıwshılıq hám kitapxanalardıń kerekli buyım hám qurallar menen támiyinleniwi úyrenildi. Bunnan soń Nókis qalasındaǵı Aral balalar dem alıw hám sawallandırıw orayınıń da jumısları isshi topar tárepinen úyrenildi. Sport jarıslarınıń ótkerilgenligi hám rejesi, medicina xanasınıń bar ekenligi hám miyirbiyke shtatınıń kirgizilgenligi, dáriler menen támiyinlengenligi, ishki xızmetkerlerdiń medicinalıq kórikten ótkenligi hám medicinalıq dápterleriniń bar-joqlıǵı, balalardıń mazmunlı dem alıwı ushın mádeniy ilajlardıń shólkemlestiriliwi hám olardıń qáwipsizligin támiyinlew maqsetinde jolǵa qoyılǵan jumısları úyrenildi. Isshi topar tárepinen orınlardaǵı balalar dem alıw hám sawallandırıw oraylarında anıqlanǵan qáte-kemshiliklerdi tez kúnlerdiń ishinde saplastırıw boyınsha tiyisli juwapkerlerge tapsırmalar berildi. Álbette, bul ilajlardan gózlengen maqset keleshek iyeleri esaplanǵan jas áwladtıń mazmunlı hám qáwipsiz dem alıwın támiyinlew bolıp tabıladı.